ami ba tarde tanba jam 2 resin tiha ona. Ema nia food picking komesa jam 10. Agora jam 2 tiha ona foin ba. Maibé orsida to'o iha ne'ebá ami ita kontinua. Okay. Is this my phone? Okay, do the vlog. Okay, talking to the camera. Today I'm gonna sing. The stars are high and a diamond in the sky. The stars so high and a diamond in the sky and a world, and a world. And let it be when the silence is anymore. When I glow, I don't care when I hurt you. I'm the only thing you always want. And I like gold more. I don't care whatever you are, la, la. I don't know what you will be. And the only thing you might see, and the only thing you know, that you are all alone. I don't care whatever you are, ooh. I don't care whatever you are, ooh. 9 menit tan ami to'o ona, kolega sira. Tuir dalan Marsi kanta hela de'it, maun sem stress, terus ne'ebé ha'u dehan hanesan ne'e entaun Marsi lo'o, ha'u fó kamera ba nia, ba nia dehan, ha'u dehan ba nia dehan vlogging tiha ba Marsi. Ne'e para nia bele nonook uitoan. Ami fó tiha kamera ba nia kontinua kanta tan, maun sem stress. Mari kuandu kanta ne'e, kolega sira, berjam-jam. No ending. Can you say lalaiska? Lalaiska. Lalaiska. Too far across. Okay. The camera isn't lined up anymore. Oh. Since they fixed it, it's Kolega sira, ami to'o ona. Maibé ami tenke ser la'o tanba be macet loos, macet loos. Ne'ebé ami para dook uitoan. Oh my. Come on, Marsi. Jesus. It'll be very hot soon, you need to hulai. Don't burn your fingers, okay? Can I get the first one? Yeah, if you want. Yummy. You have to eat it from the top. Tan ami mai tarde, kolega sira, jadi cherry picking hotu tiha ona. Let's see, ready to go and ride some, what do we call this? Aku berharap dia tidak muntah karena dia baru makan yang banyak. Yeah. Oh, shit. Oh, kolega sira, so sad. This is supposed to be just a nice, relaxing one. How are you, buddy? Okay? Just stay sitting down, don't stand up, okay? Kolega sira. This is my worst nightmare. You asked to do it. Ya, apa-apa, so scary, guys. No, it's not. It's okay. Don't like that. Both in one. No, no, it's coming. Can I see? Oh. Ami han lai, kolega sira. 2000 years later. Kolega sira, kan ha'u teste ha'u-nia fuuk. Aat loos. Haree iha leten ne'e badak tiha. Tun mai ne'e naruk tiha. Orsida korta, mama sini mak tesin. Ne'ebé, kolega sira, fuuk hancur tiha ona. By the way, orsida go abang mak maun sem iha uma haree mari mak ha'u bá fali salon para tesi di'ak tiha tanba ida-ne'e mak fase agora ne'e hancur gulijo tiha. So, by the way, kolega sira, di'ak ka lae? Ha'u espera imi hotu di'ak. So, selama ha'u fila husi holiday husi Portugal mai ne'e ne'e, ha'u-nia kamera hancur tiha, kolega sira. Momentu ami bá Sintra, fase holiday ne'e, ha'u-nia kamera nia layar ne'e aat, kolega sira. Jadi ita labele haree ninia foto. Pas ha'u fila fali mai Austrália, ha'u telefone loja ida ha'u hola ha'u-nia kámera ba ne'e, tanba ha'u hola nia 1 year warranty, extended warranty ne'e 2 years. Ne'ebé sorte loos, momentu ne'e sei iha under warranty, jadi ha'u telefone sira, sira mai foti ha'u-nia kámera ne'e, depois fó fali foun, kolega sira. Ne'ebé update husi ida ha'u-nia kámera tuan ne'e, update iha sira update buat baru uitoan. Ha'u atu fase oin mak, oin dadeer-saan mak maun Sam dehan be fanu ami sedu de'it tanba sa'e ba lunch, breakfast iha liur. Depois nia ha'u uza sampo sabaun ida-ne'e. Ida-ne'e sabaun husi Thailand, kolega sira. Dala ida ha'u hola ona, kolega. Ha'u uza ida-ne'e de'it. Ne'ebé ohin ami bá breakfast iha liur, ami ho Marsi mós ohin bá Spotlight, ha'u hola hena kama ba Marsi, tanba Marsi nia hena kama tuan hotu. Jadi antes ami atu muda ba Canberra, ha'u atu donate ida tuan ne'e. Ha'u uza ida-ne'e cash. Buat ne'e alat ida-ne'e kala tinan hitu ualu tiha ona, kolega sira. Ha'u hola ida-ne'e uluk ha'u servisu 2012 iha embaixada Austrália. Husi Indonézia. Agora nia sei di'ak hela. Ida-ne'e di'ak kuandu ita be tau makeup tebal loos. Ita uza nia, ne'ebé fasil nia sai lalais. Masih nonton hela, maun Sam sa'e fali tiha ona, ohin ami bá shopping tiha, ami bá fali Laverton Station bá jemput nia kolega feto ida. Tanba sira ohin farewell. Tanba maun Sam nia hari terakhir tanggal 13 agora, hanorin ba, hanorin ne'ebé sira farewell barak. Farewell ho estudante, farewell ho xefe, farewell ho sira-nia kolega servisu sira. Pokoknya farewell ho nia kolega akrab. By the way, ha'u atu halo update kona-ba, last update review kona-ba Brazilian ho underarm laser. Ne'ebé ha'u halo iha fulan hira liubá, ha'u hola underarm Brazilian ne'e ha'u hola three paket, ne'ebé hotu tiha ona. Momentu ha'u fila husi holiday ne'e, ha'u mai fali ne'e last treatment. Ne'ebé agora fulan ida liu ona, ha'u atu update nia di'ak ka lae, nia worth it ka lae. Ne'ebé selama ne'e ha'u halo lips, underarm ho Brazilian, poin tolu ne'e de'it. Ha'u halo lip treatment ne'e ne'e kayaknya empat, lima, enam kali tiha ona. Wait, tujuh kali tiha ona, kolega sira. Maibé kolega sira, ita haree hanesan hanesan de'it, la iha perubahan. Ha'u haree hanesan fuuk be, fuuk sei iha, sei moris iha uitoan ida-ne'e. Ha'u husu sira ne'e, sira dehan ida-ne'e hanesan hormonal sira mak ne'e ka, ne'ebé ita-nia fulun. Fuuk sira iha ne'e ne'e atu lakon ne'e, ita tenke at least halo 10 treatments. 10 treatments to 12 treatments. Ne'e mak ida-ne'e foin ho be. Iha foin moos totál. Maibé kona-ba ida underarm. Underarm ne'e ne'e ha'u halo tujuh kali. Nia, kolega sira, nia moos. Nia sei moris maibé nia sei uitoan de'it ona, la hanesan dahuluk sebelum halo laser ne'e. Agora kona-ba Brazilian nian ha'u foin halo dala tolu, three treatments. Pertama setelah ha'u, pertama ha'u bá ne'e ha'u koi de'it. Ya, koi de'it. Jadi nia moris mai ne'e hanesan an uitoan, kolega sira. Ita bele haree nia perubahan, maibé tanba lip ne'e ne'e kan setiap 2 minggu ita bele bá halo laser. Underarm ho Brazilian ne'e ne'e tenke ser 1 bulan, setiap sekali sebulan. Jadi once a month. Ya, once a month. Ne'ebé ha'u pas ida ha'u halo Brazilian ho underarm ne'e ha'u koi mak bá. Jadi 1 bulan setelah first laser ne'e ne'e, ita haree perubahan maibé uitoan de'it, kolega sira. Jadi pas ba second treatment, ha'u la koi, ha'u uza, ha'u waxing de'it. Ha'u uza waxing ida, apa ne'e? Waxing yang ida ya. Kayaknya la hatene. Nia hanesan musan-musan, jadi ita tau iha nia fatin ne'e halo nabeen, depois ita tau ba ita rakut sai de'it, ita la presiza uza hena. La presiza uza ida-ne'e strips, stripes, ka saida mak ne'e? Strips. Ida-ne'e biasa kan waxing hotu-hotu ita tau tiha ba, depois ita tau ida-ne'e, depois ita rakut to'o. Ida-ne'e la, kolega sira, ida uza ne'e ne'e, ita la presiza uza ida-ne'e de'it. Ita tau iha leten nia maran lalais de'it, 1 menit hanesan ne'e nia maran, 1 menit. 30 second hanesan ne'e nia maran, ita langsung kaer waxing ne'e langsung rakut sai kedas. Jadi ha'u pas ba second treatment ne'e ne'e, ha'u, tanba ha'u husu sira, Pas momentu ha'u halo first treatment ba Brazilian ne'e, nia moras loos kolega sira, ne'ebé ema nia inan ne'e dehan tanba fuuk balu sei iha ne'ebá, ne'e mak hodi nia moras ne'e, mas kuandu nia fuuk laiha nia la moras sira. Ne'ebé pas second treatment, ha'u bá, ha'u waxing tiha mak ha'u bá, jadi ha'u halo 2 days before. Tanba kolega sira waxing ne'e berarti harus pasti ita-nia kulit ne'e balu raan to. Ne'ebé ha'u halo 2 days before, last 1 day before. 2 days before laser, ha'u halo tiha waxing iha uma ha'u, jadi nia moos totál kolega sira. Ne'e mak ha'u bá halo laser, kolega sira la moras sira. Depois, ninia perubahan ne'e ita haree, pokoknya sira be la hanesan fali ida first treatment, first treatment kan fuuk moris, mas sei moris mai, maibé iha fatin área sira tuan de'it mak la moris. Ida-ne'e kuandu ita halo tiha waxing mak bá kolega sira. Pokoknya halo ne'e, pokoknya fuuk sira-ne'e hancur hotu kedas. Setelah second treatment, nia moris, fuuk sira moris fali mai ne'e la hanesan, biasa kan nia hanesan bokar-bokar uitoan kolega sira. Nia la hanesan ne'e kolega sira, nia moris mai ne'e nia mesak halus hanesan ita-nia liman fulun ne'e. Jadi nia mihis, ya nia mihis loos. Maibé nia sei moris, fuuk sei iha, maibé nia moris mai ne'e nia moris hanesan mihis fali, la hanesan la bokar ida. Ih, kolega sira, mane sira kuandu nonton ida-ne'e sira atu stres. Ai, favór, mane sira kuandu nonton ida-ne'e, kuandu urse ha'u tau nia vídeo nia atu title, favór mane sira labele nonton vlog ida-ne'e. Agora, 1 bulan pertama setelah third treatment ne'e, haree kolega sira nia sei moris, maibé nia ladún barak ona. Ne'e tiga kali treatment de'it kolega sira, ha'u halo tiga kali de'it. Ne'ebé ha'u haree hanesan di'ak liu lalika shave, lalika koi lori lamina sebelum bá laser, di'ak liu waxing tiha mak bá laser. Ne'e ninia rezultadu ne'e di'ak liu duké ida ita koi de'it ne'e. Ya. Espero imi komprende. Ha'u fase hela ohin ha'u hola Mari nia hena kama ne'e ba fase hela. Para sira atu troka nia foin, ya. Hi, Gwen. I'm hungry at the public and I'm really, really, really hungry. Nia nonton Octonauts. Okay, I'll cook something for you. Oh, maun Sam hola ai-funan ne'e ba ha'u, maibé ha'u haluha tau tiha iha bee, horkal. Bee sei iha ka lae? Bee sei iha. Ha'u gosta loos ai-funan ne'e kolega sira. Maran tiha ona. Ne'e ha'u hola mak ne'e kolega sira. Ha'u gosta loos ninia motif ne'e, tanba ai-funan, ai-funan. Jadi ida-ne'e laundry kolega sira. Iha laundry ne'e biasa sira iha mesin fase roupa, mesin hamaran roupa. Tanba kuandu ita hela iha fatin kloot mak laiha mesin hamaran roupa, ita atu stres. Loron manas hanesan ne'e de'it mak di'ak. Tanba kuandu nia loron manas, ida manas para mate dekor ne'e ne'e, ita habai roupa, roupa dekor tiha kolega sira. Ne'e se ita habai 2 jam hanesan ne'e ne'e, ita hasai ona. Marcia, I'm la halos. Breakfast was all junk food. We need some veggies and nice. I only want sweet potato. Oh, it's a one bread on one corn only. Okay, please, my love, please. Please, my love, just one. This one. I make it nice. Cheese. Fine. Fine. Okay, with this one. More, more of this. Mari gosta loos sweet potato. Wait. Let me check if it's already tasak or not. ida-ne'e ne'ebé hatatan sweet potatoes. Kayaknya ya klaran seidauk tata. Kau bayar.